Tere tulemast Villathai restorani. Mina olen Arjun. Minä olen Chakragopali. Minä olen Vanusef. Minä olen Harisundar. Olemme Villathai kokad ning tervitame teid kõiki meie 15. sünnipäeval. Kutsume teid nautima meie erimenud. Hashtag Villathai 15. Näemme siinä. Näemme siinä. Näemme siinä. Näemme. Näemme siin. Näemme siinä. Näemme siinä. Kasuta kindlasti hashtag Villathai 15. Oh.